Selamat berjumpa saudara mahasiswa. Saudara mahasiswa yang saya banggakan, pada pertemuan ketiga ini kita akan melihat dan membuat kasus pelajaran yang terjadi di kelas Anda. Kasus-kasus yang ada di panduan TAP silahkan saudara pelajari. Dari kasus yang ada di panduan, maka Anda diharapkan terinspirasi untuk membuat kasus yang Anda alami sendiri. Setelah itu, silahkan identifikasi kasus yang ada. Selamat belajar.